Estamos aquí para reivindicar el poder de la música en acción, la canción viva reunida en una misma voz que habla por cada uno de nosotros y canta por todos. Estamos conmovidos por lo que está sucediendo. Cada vez somos más los que decidimos elevar la voz para defender el derecho a desarrollar nuestro oficio y vivir de la actividad que elegimos en nuestra vida junto a la música. Los músicos independientes y dueños de clubes de música se reunieron frente a la Jefatura de Gobierno en Buenos Aires. Hace más de un año se aprobó la Ley Nacional de Música. Sin embargo, aún hoy todavía no está reglamentada por el gobierno de la ciudad. Por eso es que la comunidad musical se reunió frente a la Jefatura de Gobierno para exigirle políticas públicas y sobre todo la inclusión de todos aquellos que quieren tocar y hoy no pueden. Y básicamente lo que estamos reclamando es basta con una política que tiende a pensar que lo peligroso es la música y no las condiciones perversas en las cuales a veces se desarrolla, ¿no? Bueno, lo que se le pide hoy al gobierno de la ciudad justamente es que ponga en marcha una ley que votó en el 2009, que es la Ley de Concertación Musical, en donde, bueno, había 3 millones de pesos anuales como para que los lugares donde había música en vivo funcionen como correspondan, si necesitaban de esos fondos se utilicen, y bueno, no lo cumplieron, no lo estaban llevando a cabo, pero tuvieron una reunión el jueves pasado donde supuestamente se comprometieron a que el dinero del 2009 y el 2010 iba a aparecer, vamos a ver si es cierto o qué es lo que van a hacer. Una ley no reglamentada es una ley que no se puede aplicar. O sea, que es una ley que está ahí boyando en los sinfines de la burocracia estatal, Que ¿no? no se reglamente la ley, es que es un ejemplo claro. Te digo, si se reglamenta la ley, probablemente haya 200 shows por semana en vivo con posibilidades de un buen arreglo para los músicos. El venir a tocar a Capital Federal o a Ciudad de Buenos Aires nos cuesta muchísimo y no hay lugares. Puntualmente, si vos compararas gobiernos anteriores, por ahí desde afuera y ahora desde adentro, ¿hay una diferencia en cuanto a la inversión en materia de cultura antes y ahora? Si tenemos que hablar del gobierno de la ciudad, creo que el propósito grande que tiene Macri es de romper todo lo que tenga que ver con alguna construcción en la cultura, ¿sí? No solo en la cultura, sino en la educación. Tengo miedo. Primero hacer publicidad para venir a tocar a la Ciudad de Buenos Aires. Pues si hago publicidad, por ahí me cago un inspector, me clausura el lugar, que por ahí, digamos, tiene las cosas en orden. Él no tiene propósito de lograr nada. De hecho, arrancó su gestión cerrando no sé cuántos 200 centros culturales. Si no hay espacio, solamente hay para una élite y sobre todo que tenga que ver con turismo extranjero, que no podamos consumir nosotros. Pero Macri realmente tiene un gran propósito de romper todos los espacios de la cultura. Bueno, Teresa, varios músicos nos comentaron que puntualmente esa fue una de las tantas gotitas que rebalsó el vaso el día que le clausuraron el local por estar una banda tocando. Sí, básicamente lo que sucedió fue eso. Los inspectores del gobierno de la ciudad nos dijeron que ese permiso ya no era válido, entonces nos revocaron ese permiso para trabajar y en realidad lo que pasó fue eso, que nosotros que venimos laburando hace 1 año y medio con un montón de programación, nos vimos privados de hacer nuestra actividad principal, que es música en vivo. Lo que pasó en Vinilo hace 10 días fue muy ejemplificador. Clausuraron el escenario, no clausuraron el lugar. El lugar puede seguir funcionando, pero lo que está clausurado es el escenario, como si lo peligroso en ese lugar fuera justamente el ámbito donde se desarrolla la cultura. En este momento, Vinilo, ¿cómo está funcionando? No, solo funciona la parte de restaurante, la parte de vivo no funciona. Diría que no ha habido una voluntad política de organizar la extraordinaria e intensa actividad musical que hay por fuera de los circuitos más grandilocuentes, digamos, como sería un escenario en la 9 de julio, o como son los festivales y demás. Eso es más visible. Eso pasa rápidamente a los medios y eso trae, ganancias políticas rápidamente también. Entonces, ocuparse
de pequeños espacios, de no más de 200 personas, ocuparse de los sellos chicos donde los músicos graban, ocuparse de las formas más alternativas que tiene la música en la ciudad de Buenos Aires, que es mucha, es menos redituable políticamente. Que la gente se entere que hay algo que está ocurriendo que es absurdo, que hay 50 personas reunidas en un bar y está todo bien, pero si alguien se pone a cantar o a tocar la guitarra ya es peligroso, ya es un riesgo. Y eso no tiene por qué ser así, nunca fue así, la música es salud, es vida y cuidar no es prohibir, esa es la consigna que se está llevando a cabo. ¿Y dónde están las ganas de vivir una fiesta? No vale reprimirse cuando toca la orquesta. ¿Y dónde está la hora que el cantor te protesta? Cantando a los gritos su nueva propuesta. ¿Y dónde estás vos, Dios? ¿Y dónde estoy yo? www.medioslentos.com